Anh đang លោកកើតកើតកើតពេញយើងអ្នកសាព័ត៌មានទាំងអស់គ្នាសូមជម្រាបសួរទៅខាងស្ថានទូតនៅក្នុងទៅបងទីជម្រាបសួរបាទខ្ញុំបាទជាហាជាហួយសូមលំអងកាយគោរពនិងជម្រាបសួរដល់ពុកម៉ែបងប្អូនប្រជាប្រិយមិត្តដែលតែងតែតាមដានរកកម្មផ្សាយរបស់អង្គភាពព័ត៌មានទាំងអស់ជាទីគោរពបាទហើយខ្ញុំបាទថ្ងៃនេះរួមជាមួយនឹងបងប្អូនអ្នកសាព័ត៌មានរាប់រយអ្នក បានមកដល់ខេត្តព្រៃវែងដើម្បីបានដាក់ពាក្យបណ្ដឹងបងប្អូនប្រជាជនលេងបាទបាទថារាប់រយណាស់បាទបាទបងប្អូនប្រិយមិត្តយើងបាទសូមបញ្ជាក់សាព័ន្ធព័ត៌មានរបស់បាទបាទហើយខ្ញុំក៏ជាតំណាងជួយបងប្អូនបាទចំនួនជាង200នាក់ ដែលមកដាក់ពាក្យបណ្ដឹងនៅអង្គការអមសាលារបងខេត្តព្រៃវែងបាទចំពោះលោកខេត្តបណ្ដឹងខ្ញុំសួរបាទដោយសារតែគាត់ជាប្រមាថមើងងាយបាទបងប្អូនសាព័ត៌មានទាំងប្រទេសទៅហើយយ៉ាងខ្លាំងគាត់ពីទីអត់មានទេយកតែមួយទេទុកទុកចិត្តទេបងប្អូនបាទមកដល់មួយ5ទីបាទសារស្ងៀមដល់លោកដាក់តែចប់ប៉ុមីមុនអីដាក់ចំពោះដល់បុគ្គលណាតែបានមើលអត់ចង់ការមើលទេបាទតែកុំជេរ តែកុំជេរប្រមាថទូទាំងប្រទេសវាធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ហេតុអីបាទខ្ញុំថាធ្វើឲ្យប៉ះពាល់បងប្អូនប្រិមិត្តខ្ញុំទៅហាងកាហ្វេណាក៏គេនិយាយថាពួកអាកាសែតបិទកញ្ចក់និយាយខ្ញុំសួរថាតើលោកផៃវណ្ណៈបាទដែលជាប្រមាថកាត់ទៀនទូទាំងប្រទេសលោកឯងទៅប្រើជ្រៀវទេតើមានទីកន្លែងណាទេបាទដែលជាចាងវាងកាហ្វេអាចជួយអីមិនយាយខោ ខ្ញុំមិនបានទៅไลฟ์សូទៅជេរប្រមាណគេខ្ញុំអត់ចេះទេពាក់ព័ន្ធផ្លូវច្បាប់ណាពាក់ព័ន្ធផ្លូវច្បាប់គឺខ្ញុំត្រូវច្បាប់រឿងឲ្យជេរដូចជើងហាច់ខ្ញុំត្រូវចេះមូលហេតុដែលខ្ញុំហាច់ហ្នឹងមិនតែខ្ញុំជេរផៃម្នាក់គឺដោយសារលោកផៃម្នាក់បានយកវីដេអូដែលគេថតខ្ញុំទៅផ្សាយព័ត៌មានពិតនៅខេត្តបាត់ដំបង ដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងហាងកាហ្វេប្រេស៊ីលដែលបើកកន្លែងមន់ជុលខ្ញុំថតបានទាំងទីតាំងពេលវេលាម៉ោងជាក់ស្ដែងអញ្ចឹងក៏មានគេថតវីដេអូខ្ញុំទៅហាងណាឲ្យលោកផៃវណ្ណៈមិនបានសួរនាំអីទេគឺដាក់ថាមានអ្នកសារព័ត៌មានបួនទៅប្រាំអ្នកខ្ចប់មកពីមន់ទៅដល់ចម្រិតយល់លុយគេថាពួកខ្ញុំហ្នឹងក៏ដល់ចម្រិតយល់លុយគេដោយមិនមានជាការពិតព្រោះខ្ញុំបានឡាយផ្ទាល់ឡាយវីដេអូស៊ីមរៀបកន្លែងជុលមន់ហ្
ាអ្នកសារព័ត៌មានខ្ចប់មួយមីមន់ដល់ទៅចម្រិតយកលុយគេអញ្ចឹងហើយទៅបានជាខ្ញុំចេញប្រតិកម្មខ្ញុំទទួលស្គាល់ថាខ្ញុំជេរលោកផៃវណ្ណៈប៉ុន្តែលោកផៃវណ្ណៈបរិហារគេខ្ញុំមិនមែនជាការពិតថែមទាំងថាខ្ញុំនឹងជាចោរប្លន់ប្រដាប់អាវុធមានកំភ្លើងអាការហើយរឿងទាំងអស់នេះគឺខ្ញុំបានដាក់ពាក្យបណ្ដឹងនៅឯកាអមសាលាដំបងខេត្តកំពង់ចាមហើយឥឡូវនេះខ្ញុំមកដាក់ពាក្យបណ្ដឹងរួមជាមួយបងប្អូនអ្នកសារព័ត៌មានជាង200នាក់នៅសាលាដំបងខេត្តព្រៃវែងបន្ថែមទៀតបាទពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងគាត់ជេរឌីលប្រមាថអ្នកសារព័ត៌មានខ្ចប់មកមីមន់ហើយសូមបញ្ជាក់ប្រាប់បងប្អូនថាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងលោកផៃវណ្ណៈដែលជេរបងប្អូននៅក្នុងបណ្ដាញសង្គមថាអ្នកសារព័ត៌មានខ្ចប់មកមីមន់ពូអាចោម៉ាស៊ីតអី লাই គ្មានអ្នកមើលយកឈ្មោះផៃវណ្ណៈបងប្អូនទៅចងចាំថាបងប្អូនបានព័ត៌មានទស្សនារាល់ថ្ងៃពីបងប្អូនអ្នកដែលយកព័ត៌មានតាមចិញ្ចើមផ្លូវតាមទីសាធារណៈផ្សេងផ្សេងមិនដូចជាលោកផៃវណ្ណៈអង្គុយតែលើកៅអីចាំតែយកព័ត៌មានពីគេយកមកផ្សព្វផ្សាយដើម្បីយកល្បីទៅខ្លួនឯងហើយមិនថែមតែបំណោះរឿងដែលខ្ញុំទៅថតនៅកន្លែងហាងកាហ្វេប្រេស៊ីលក្រុងបាត់ដំបងកន្លែងផ្សារបឹងឈូកគឺខ្ញុំថតមានផុសតាំងមានវីដេអូមានរូបភាពមានម៉ោងមានពេលវេលាថាកន្លែងហាងកាហ្វេប្រេស៊ីលហ្នឹងមិនមែនតែហាងកាហ្វេប្រេស៊ីលគឺនៅកន្លែងផ្សេងផ្សេងនៅក្នុងខេត្តបាត់ដំបងនៅផ្សារបឹងឈូកគឺខ្ញុំថតបានទីតាំងពេលវេលាម៉ោងជាក់ស្ដែងទាំងអស់ប៉ុន្តែបែរជាលោកផៃវណ្ណៈយកវីដេអូថាពួកអាខ្ចប់មកមានងន់មកចំនួនយកវីដេអូខ្ញុំទៅបង្ហោះហើយមានរូបភាពខ្ញុំ3នាក់ហើយថាទៅដើរចម្រិតយកលុយគេដោយពាក្យចម្រិតនេះគឺជាពាក្យធ្ងន់ធ្ងរមកលើខ្ញុំខ្ញុំអត់បានដល់ទៅយល់លុយអត់បានដល់ចម្រិតខ្ញុំមានវីដេអូផុសតាំងជាក់ស្ដែងពេលដែល live តទៀតហើយ
à vậy để chạy sđai nhạc càng mòn đánh mà vay khi nhóm đánh mà tam lan khi nhóm tăng bị bật vô là nghịch hơi mên nhạc nó khi nhóm bên lan á có chênh có thật căm màu rung mà tràn khi nhóm hơi đòi bê lô thay mà nát phơi chỉ nhạc xa bố là miền địch nế bài chia mà chọn bằng cách bố là hạ kê rồi mà lơ rút khi nhóm nâng ở trong ca nghe đòi khi miền phó tăng đòi khi miền mù là thang cứ chạy bạc luôn đòi thả bố khi nhóm đòi chụm đất vô lôi kê chân chụm vinh đông hơi đòi bán bồn thay chì đi ba chấm nói năng hai khi nhóm tour score hạc nhóm chế lục phai mà nặng ba nhóm chế phần ta đời xa lục phai mà nặng bo là hà kê nhóm mình men chỉ cà bớt hay mình tham ta mình nắng nghe bỏ lơ mình nắng chẳng cúng à nhóm ba đặc biệt mình nắng hơi thà khi nhóm nâng kỳ mục thì nhà châu lon nó khai cao mục thì nhà men gặp lơ a cao với mình men chỉ cà bớt ba hay thà kê gặp bông đờ rô mục cho lâu mình chập nhóm bậc nhóm chỉ mục thì nhà châu lon mới có mình chập nhóm bậc nhóm mục thì nhà cường nhiên mới có mình chập nhóm hay mình tham ta mình nắng đi ban vô sau đó chết rồi bọc nhóm tôi bằng họ đại miên chứ mua ông bốc rồi bọc nhóm này quạt bàn chạy than đó hơi mà đại bọc nhóm quạt chạy dưới đây con xây rồi bọc nhóm chứ mua của bốn bọc nhóm hãy đã tha nhóm nâng chỉ chôn piêl chứ bà xin chỉ lộp miên rương chỉ mối nhóm á bà họ thì chứ mua nhóm tao hãy đấy bàn vô sau đó chết bọc nhóm rồi sau đó chết nhóm bàn xua để con chỉ mối chứ bắt cao bí tử là cả mình ách miên này nà vô sau đó chết nhóm vô mà bà họ bàn đi xong bây giờ mặt cách rồi hành chẳng khi ông bác chiếc hai chơi hôi xong nông bố đo bông ôn mà hai chôn xa thế là nạ chôn nó không bằng đàn chẳng không Facebook xong mấy ta chuyên vô trên đi phía cha là nà tam ca cu hôi xong lô bật thiên từ la ca khát cập bông chăm cả đôi chơi sẽ là đồng bông khát bây về mấy ta chui đo sai rốt dự thì thô oi khi ông nâng ngã xa bộ miếng xe xe kia bà xong bà con chăn bà cứ chẳng nói như hai cứ lục chiếc hai cho bàn chơi bỏ mát từ lục hay bằng nát cứ đòi xa tại lục hay bằng nát chỉ nẹ bằng có một bà chẳng khi ông mặt đăng thời gian mấy ở đấy cứ sạch tài kháng cho bập nẹ đọc phải dọc bà có bật tay ở trong phố khi ông bàn bà mà ông đã bị bật đăng đẹp con xuống với những cuộc hay bằng nát đi bà cứ đòi xa tại con chơi bỏ mát sẽ là nẹ cả sạch đòi lại ta chỉ chào cũng là cứ chơi một cuộc bà cho bậc căn là sao bỏ đồng miên tu tiên bật tích phá à cái chóp của mình mòn chóp của mình mòn đa lai mình xuống là nó chanh ra bỏng hơi mình trâm bật nốt đi bà thì dây riêng rộp thá bà sân nà đi lẹp lại nhu nhu cái nà bà sân nà miên bông ô nà miên vít ô rưu gò miên bà cô nà môi từ thốt lai ấy từ nà từ nà tẹp con hàng gặp ấy thốt ở kì đầm bây kê riêng chóp được tên bật thí nó chấp của anh sao bỏ miếng đào lại chút bỏ nâng chẳng còn nâng kia rồi mà đặt cách phía xa nâng bà phía xa nâng đặt nhóm mộng đặc biệt nâng bà hai bộ ôn bà anh sao bỏ miếng dưỡng bà riêng phía đôi nè đất miếng đáy đăng cơ là đồng bông bà khai thị vệ bà hai đấy cứ nhóm bàn đã trô lối bộ ôn bà mật dưỡng bà cứ đã trô lối bà bàn bọc ra cũng bà cũng dáng học hả bà trô nơi bà anh ca sẽ là đồng bông bộ ôn bà mật dưỡng bà đi tam phiên từ đây ban từ tour bị hại làm bóng khai private chân bóng ô private nhóm họ chơi lái rồi nhảy rồi nhảy đi tiệp po rừng phơi sáp từ nhóm được sáp đầm bể đọc sáp và thôi còn phơi tha và lô có bút là luôn nó khăng nè không biết là na hiên cho mỗi lô và nhóm chưa chết tha bóng ô để sa po được miến á rồi rồi nè khi mình lại lô có bàn tay cái sừng ngóng đầm bay vô nó ai cả sai ban công phớt đầm mấy đặc biệt là bà trang học lên trên này bà bố bật tay miên chứ bắp nó đặc nom đôi sừng đạch cao bị cái lồng mọc thanh tha miên sốc phân được hiểu bà mấy lúc ai lao mau lúc ai thì ai khang trong thơ có câu cái của bài trang mát đấy đó nhầm trong giấy nhận tích ấy nhận giấy nhận lái cái chung nữa hả đa lai tam bọn đa khai bà tam phơi cung chủ họ nè cả lai đó bóp bóp ô để xa po là miếng cứ đòi xa tay mà chia bao rốt cái sầm po nè mình trâm bao đấy bóp bóp chưa bà ao gặp hiệp để xa po là miếng chỉ trang cứ cốt nè miếng ca control pi sầm nặng bóp ô mà chia bao rốt đại cốt sầm po từ thôi cả lai tua đòi miếng chung khôi khôi thua ba con nè bà nè bà thì đào lại chắc là lúc hai bản nặng tha po đào lái po đào lái chuột nè sao từ tha kia là xa po là miếng đào lái sao đào lái chuột chỉ nói như hơi đại thưa ơi bông ôn bà nè xa bò là miếng bà chỉ tra nó gặp tiếp đại con ca tức mà dọc chật bà ơi lúc hai bà nát của ban tật tuốt còn hoa hơn ai đã nở một cửa sổ đấy
bàn xong tôi thì sao thế nè chấm bu bông ôn nẹt xa bỏ miếng đài miếng vị trí chỉ vẽ không sợ thó chấm bu và ai đau rồi tay cứ xuống bỏ miếng bà chứng lúc anh từ tua hai lúc anh xong tôi thì sao thế nè ở cuốn chấm nay anh nẹt xa bỏ miếng đo tay tiếp nè ri con tay bắt bỏ lúc anh bản tin bản tôi được gặp bắt bỏ nè nam mỗi lúc anh nó bật ức ở kế đặc biệt đằng nè tập đằng kì mà trâm mà nói hay sói tầm đổ đọt chạy tiền ở chạm đám cai prai mà khuôn ai lỗ khuôn ai trâm trớ mà khuôn ai lỗ khuôn ai còn trâm trớ nó à từ cho được đây kia nằm lúc sức kia ấy nơi thà ai từ tai chiêu sao vậy đã ấy trong lúc ai bằng hoa xạ sạch chiết vào kia muốn được lúc ai từ đọt chạy kia là tao giang mày bị mình đầm hơn bằng hoa xạ đã chiết đấy bằng mình thoát đá đấy thà nhóm nắng chiều mê cho plon gì na bật đáp ở vốt men đập lưng a ca với mình men chỉ ca bất ba ắt miên chỉ ca bất tham chẳng khi nhom tao bỏ ho miên rụp hẹp ho tan cả lại cho mòn hơi cọt hà phù khi nhom nắng tao cầm hai tôi chỉ cọt mình đặt chom một nhom bàn tay vì tao nó cứ miên rụp nhom chẳng hơi pe đại bong ô nẹt xa bồn miên tao vừa cạp sai tao vừa cạp sai bà bong ô phải mất dương dương khơi tập kia sai bà cứ cọt mình đang tập sứt cọt sứt ấy bà cất mơ nó cót chỉ đã xa po đồng miến đại miến là tháp ban mũi sờ lắc được thế này đấy cót đa tua cót đa tua thông chưa rồi và bà tôi to từ trong trong bạch địa trap bom ôn để sao phần miền tu chân bạch tê của đôi chiếc nạn đập lom prajica từ hỏi bán triệt phòng đại thả ông cô hai vấn nạn đi quất cùng men chê phần man bom ôn để sao phần miền tai mùi lừa tê cùng men cùng riêng cùng hai tai mùi lừa tê đôi nước nông chuyện và đăng đi bàn đi vào sạp bà nông cầm long khai tim mà phay vòng para khai usapia quất ban phần man mà lừa nhóm to có đôi chiếc bóng phá ôn này xa bỏ ra miền thả thư bỏ ra miền là biếp chào bằng lãnh thông mà chết ngay tìm vào phê mình bắt khai ôn sập hìa bà dương miền mù lật thàn hay dương có bán đặt nước nông tiệm và đăng lên phòng đài lúc bà tốt mà tiết bà bóng phá ôn bà tốt mà tiết cứ nên á dương mơ ngay tìm bàn khai cả nhà bố cô lập hành mà nặng này cứ bán là bán bà quê sư bọc mau sắp đập vụ cả xa xin chúa đòi chê bà màn bóng phá ôn nè sa bò đầm miên dương sắp chặt cái xe xin chúa cái xe cho bò mì mòn ngày tì pram và ngày tì pram khai căn nhà hỏi đó ngày tì bồng buôn bà cô lập hai vấn nạn nâng ban thuê ca chê bò mạt bò ôn nè sa bò đầm miên dương sắp tại bộ thọc tiếp đào lại tạm chạm phơi mình đổi luôn đại chê bà cô lập miên lui miên ẩn tì pol chỉ lan tầm lại sam sập mờ là bà nên chỉ cả lượng lang bà cô lập hai vấn nạn cứ ai cái sam miên năng lượng nữa hỏi thay vào nãy đây mình trâm bảo mát tay mà đong tì đong buôn pram đong nịt tề cõi phê bắt đăng bong phô nè xa bò đầm miên miên bắt đăng cam bắt đăng tơ cơ xung bò đầm miên rồi hỏi ban thơ cách xa nè gia cơ xung thà ban thơ cách xa nè gia chốc ai miên ca chê bảo mát hỏi cõi chanh bì cơ xung mà chót rương mau thay vào nãy nơi chê tật đài bà cứ quát nơi ta chê tật đài thì à lấy ạ chạy đấy nhá đôi chị ngay tì đọc phẩm buôn khai cả nhà pi pon mà phải bay thay thay nâng ạ đã đài riêng chót sát sát thay nâng ạ bộ cô thay văn ạ ban chê bà mát sát tập bộ ạ thảo tiệp bà sai miên và du đời xa tông của tôi thay văn ạ đây sát tập bộ ạ thảo tiệp được ạ ni chỉ ca chê bà mát gian thôn ngô đài bong phô nè xa bò ra miên miên ca chư chập văn ạ cho tôi dọa bàn hơi có xôm chùm riếp chôn bây giờ mất phong đài tha bong phô mà toàn dồn cứ bong phô nâng dồn thà phai văn ạ cứ chê bà mát mơ nghe kê tật đai mần men mà đón pi đón tê bà ca chê bà mát hay nâng ca cầm riêng cầm hành này chìm xe cứ ca cầm riêng cầm hành mà lờ rục nhóm đòi miên bà chi ôi bằng bình dạc hẳn cứ chê bọt mà mơ hay nâng thay văn ạ bàn chê bà mát bông bà ô nè xa bò rà miên thư ôi mà hai chôn miên ca rơ ăn mà lờ bông bà ô nè xa bò rà miên cứ mộc tô lưng pê đi mà hai chôn bò rọt tù tư bàn chất tốc bông bà ô nè xa bò rà miên thay chê cà sạch chọc bà mình mòn tăng ọ tục bây chìa cà sát mặt đa xong lùi kê cà sát thơ ca tam bây chìa chìa viện có nơi tại bông phá ôn mà hà chôn nâng miên ca rơ anh mà lơ nhẹ cà sát viên bắt hỏi trong trong bà chạy thai chẳng à lời nâng ạ mạch thàn thang khai bố ruột
mantri đi chia mà chun tu tư sang nam mà sakal hai bàn chặt tóc bông ôn nhẹ xa bờ miền nâng cư chia cả sạch chọc mà mì mòn đại thay và nạ đặng nghĩ ao nâng cư cả sạch chọc mà mì mòn bàn đại tóc bây chia bông ôn nâng mình bàn từ sông lui kê mình từ tiên lui kê mình tây chấm đất lui kê co bông co chia chốn miền ca rồi ăn bàn từ hơi trong chấm nói đi trong bàn có sông sông pơ đào thạ đặc nôm ba thạ đặc nôm cầm pu có đôi chia chia bị xe cư sông đạch thập đây hôn mà nè sau mấy ta chui rồi chúng tôi thua đó trong bóng phố này xa bóng miền đại đại rộng nửa phiếp anh chúng tôi thua đại xa ca bóng mát bóng phái vấn nặng đại đại nghĩa thay chỉ cả sát cho bóng mì muôn đi cứ bởi chia chôn hai tu tay từ hai mình vô lối kê có cái hai đặc cho bóng mì muôn chương thua ca đòi vì có bởi chia chỉ vẹn con nơi ta miền chú mộc thá cả sát cho bóng mì muôn là miền này thả ca rơi ai nâng cứ miền tu tiên bật tê miền tu tiên sắc co từ hai ba cứ ní cứ chỉ đừng bắt lấy bóng ôn dương miền ca yên cam hà na từ hồ của khoe na từ bên vị trí chưa vẽ do qua miền tam tam tây của nơi thà nô kia ông phụ ác sẹt chọc mình muôn đôi chứ này trong chỉ mới đi trong có sôm sôm pơ giang tự tu đọt nạn tận nuông sôm mê ta công công miền vật vật hoa âm ra công chui bóng khâu khâu sôm ơi tala ca thưa ca tam chấp bát trong sôm sôm pơ giang tự tu có đôi chỉ bóng ôn là xa phần miền tu tam bát sông cầm ao miền vật vật hoa âm ra cùng từ lứa căn chương mình được khỏi trong sông po tại bên này ao từ la ca lục phu ca tam đi tệ thì chụp bắp sao mùi tiết trong cơ sông po đó ai đóm rìa nhà đầm nàng ai ca âm ra được bông khát bay bay sông mê ta phát đo giật thua đó nhà xa của miền dương tu tiên bên này đại bàn sầm rách phát đăng ni cư cuộc quật phát đăng đòi cùng miền ca bằng khát bằng khom tê hỏi cùng miền nhẹ nơi thì trai non ở bay tê quật miền ca chứa chấp miền ca bảo man ban chỉ quật, xem lại đặc biệt đằng, bây giờ quật đằng tới cửa xuống, ban mà trâm phai và nã xong tô, rồi tới phai và nã nơi tập to ca chi, và màn tại đây tại đây, ban thấy này cứ đằng phai và nã nơi đôi trong ban điều rồi chân cứ chấm nốt buôn bọn mơ miền ong hai xanh xanh kia, ấy lâu đó ngày thì đọc bằng buôn hai bên cá nó phai và nã ban chi và màn đoàn tiền, ấy trong nương sông sập kia lục chiêng hai chiêng vui tích hạt bẹ buôn ca quật. Chọc vô quần miền nơi trong bạch bóng tại quần miền ca tia lùi kê đôi thay và nạ chọc bằng căn đài một tỷ bạc sở bạc bạc bóng xong cổ rộp chun bốc mai bóng ôn chia bây mất nông bản đài chụp công Facebook hay xong cổ rộp bóng chẳng thôn ông phép bốn miền đàm rèng ca bị tháng ngày tì đập buôn khai bây giờ ca chân năm bí bóng ở phái bì nhóm bát chiêng hai chiêng hôi bàn chọc tàu đất thọt vô cổ phép nâng video đại miền máu miền bay về lía miền tây tăng cho bà lo nô con ông sao bằng chúc hát bắt đầm bong đẹp con chỉ mui nâng mon chơi tam online chỉ tràn gần lại mình tham tới bên đó cứ nấu tây tăng hang cà phê Brazil đại nhóm cho tờ thoát bay ngay chỗ kia miền máu miền bắc chẹn đây về nung miền là bay online chuẩn chơi mẹ này miền là bay online mon chơi cứ nhóm thoát miền rụp hiệp video cho bà lo miền máu miền bay về lía và bên nữa nhóm bàn thoát ngày thì mui ngày thì pi đó đó ngày thì bấy cứ sập ta ắt bắt bài mòn cho lần tê tam một phút đời dây ca đang tha cái lại nó cứ miếng sai miếng khăn ong thông nhóm có ban thoát bằng chạm mục tì tăng hai nia bong ôn cái lại hang cà phê pre xỉ liệt cứ nhóm thoát bay ngay hơi nâu tạt bắt tê sập tèn chăng à miếng bong mà chuẩn luôn cứ tra nén mình đang đặt con rót taxi rồi mui con ấy bàn tay miếng nhạc cang là bay pi bảy nhạc đại ta một vài cái nắng lâu châu luôn là nặng đài quạt ban run tràn cái nhóm đòi tha hãy mà thoát ấy cả lại anh kê nâng cả lại anh kê sọp cho bác lại là bài anh sọp cho bác nhóm chú tha lại anh muốn nâng sọp cho bác bóng này sạp ta hay ốc bình dây cả lại anh muốn sọp đáp thắng cả lại anh kê lô tô bọn ta bất cứ nhóm thoát ban miền rút phép miền cho vít miền miền rút phép nế vít đó cho món chôn món à bóng bê nâng hai cứ nhóm có man bằng hoa vít đó hai miền nhạc thoát nhóm à hay cọng ca nghe nhà tôi lục phai và nạn chăng hãy nhóm có khơi lục phai và nạn sổ xê lơ bần nai sẵn cúng đòi đòi mình đã chom chmúc nhóm đi mình đã chom chmúc nhóm đi bần tay đã tha miễn xa bộ miễn chóp mà mình muốn buôn tộc ram nè hãy đòi miễn chuộp mà chỉ môi video bọc nhóm đừng rong ca nghe pin nha tiết rộng bay nè thà nhóm nắng tàu đó chùm rất cho lôi kì bà ta chùm rất cho lôi kì chăng hai nhóm xôn chùm đẹp chùm bong ôn bì ta chỉ đẹp tha
môn đường khi nhóm chế phai mà nát nhóm tôi có thạc nhóm chế phai mà nát con ta mua là hát đòi xa con bò hà kê nhóm mình mê thì ca bất đòi thạc nhóm nắng à chia nhẹ tao chùm rất vô lôi kê cả lại anh kê mình mê bác là bài anh phong cả lại anh kê lụa bài lụa cà phê nhóm tao chùm rất bọn cô thở tròn trăm thạc cả lại anh lụa bài lụa cà phê nhóm tao thót cả lại anh kê với ai và cả lại nâng mình mê là bài anh sọc cho bác thế mình mê là bài anh con ta chạy sẵn cư mê là bài anh môn chô là nhóm thót ban mau kê về lia cho bác luôn mình tham gia mình nắng à lột phai mình nát ban bằng ho lơ mình nai chỉ cốm thạc nhom nắng chưa múc thành nhà cương nhiên chưa múc thành nhà cháu plon miên gặp lương a ca tham chẳng vô sao và đai chết bọc nhom vô tao bằng ho chỉ xa thế là nát đôi miên chúng một lô của bọc bọc nhom kẻ cọt ban chai than đỏ hơi mà đai nhom cọt cha chỉ ria bọc bôn nhom chúng một côn nhom hơi mà đai nhom cọt cha chỉ ria cọt miên ca phơi khai đôi lư tha lột phai mình nát mơ của mình bánh sầm lạp nhom chăng cọt chư cọt đây chư nào cọt tê chúng nay bà con nhóm miền núi bay đông ắt hiện ao côn để riêng đây mà ngày nè bà hay xôm bị chẹt ta mùi bên kia trong trong xua chiêng hai thà ta dương từ tua score đã thập bay cho từ vô qua miền này khai bắt bóng nó về miền tận nó miền men đấy bà miền men con tay trong bị chẹt thà ban tiền lui rồi xong lui chơi ọt bong còn tha lấy tạt trăm quan mà mơ xôm bay tạt đắc cát vô lui pi quan bà nhóm miền nó không khai bắt bóng nè khi nhom hết là tôi không trong một nắp miền này ta dương mình ban tiền lui đời ca chọn một căn ba tỉnh trắng miền này ta ca chương hai ai lại chơi phai và nãng đòi xa phai và nãng nó học chọn chương hai ai khóc ca bất trắng rồi ba quạt bỏ khóc bàn tay mình miền đặt một nhom tay bàn tay video cứ video kết hot nhom hai thập ca thét ngày nông ấy ngày ba hai phai và nãng quạt tha đòi quạt mình miền mua là than cho ba lo đi bà sân chỉ quạt nhẹ xa bôi miền út luôn anh tha chỉ nhẹ xa bôi miền lọc bay nhẹ xa bôi miền à chip nhẹ xa bôi miền miền chỉ vẽ quạt thấu vô ong hai để cho ba đời quạt lơ láng nè nhẹ xa bôi miền miền tầm ăn nhẹ con tay quạt tơ xê nắng đời quạt mơ khơi đằng phun này đáp lư chỉ ắt đằng bị hai ca chẳng quạt tơ xê tha miền nhẹ xa bôi miền buôn tập làm nè mót đá chấm rứt vô lôi kê xôm cái xôm bôi miền đỏ nhà ban chắc chấm xua thành chứ trong lô phai vẫn nè cam môn cầm riêng banh cầm lạp cầm đạch xong cho mấy con mình đó ở nhà ban lục phai mình nè lục phai mình nè điêu bong con nhận xa bộ miền mà bật tê chia xa bộ miền chọc bằng mì mòn cái đăng bên tức bên đây mấy bên cả xuông bộ miền đó ở nhà ban phong và hay là nó chê đi đó bộ à thọc tiếp on nó nghe về like video của miền nhà mơ tê đó để vô chú phai mình nè tông cái tôi phai mình nè chăng lục phai mình nè miền cái tôi ấy và hay phai mình nè miền cái tôi mới này nhưng mà đang đá bà con xe chẳng còn tha bữa con ta món á trời ơi con cái mà nhóm to của tôi ta mà nước đi ta vừa mà nước nước miên của tôi sạt chẳng nhóm tha bà pu phai mà nè con miên của tôi ở đang đánh bong ông cái phép ICD TV chẳng con tha đó hướng sạt hướng ấy bên ta lục phai mà nè ban xe nâng dây nó không biết đâu tha pu à ấy bong miền nào mà cho mấy món xe nhà pu à ô ni pu à thọc tiếp của à thọc tiếp bọn đi like video miền nhà mơ thế đâu tao về vô chung một phai mà nát tông của tôi lúc phai mà nát tớ miền nhà mơ anh nhầm like video ngày môn nhà mơ lên pi liền nè ba chẳng chăm ba chặt tông của tôi nhưng mà tông của tôi đấy phục nhóm miền sát đấy nhóm mình nữ ba bạn tôi ra chiếc hai chiếc vui lục bàn bỏ sài hai tham ăn bàn tiền đôi kia thế hay chọn thời gian qua miền nơi khát bắt đầu bóng cứ miền tầm nọ bật mẹ và còn bàn chia hay chẳng hay và nặng chào quạt thà quạt thời gian lôi kê xong lôi kê tiền lôi kê quạt mình bật đọc bê quạt mình bật bàn chia quạt là hốt các cửa hàng thom đam nơi dân đặc khăn về miền trời đời cho tới vì cái tới chỉ riêng chia đó hay và nặng chia và màn hay và nặng chẳng ca chia đi cứ hay và nặng đăng tên là cả khát của phong trào hay cứ mình đây thập bọt chia và màn chia bọt là hốt mình miền tổ toàn trộm cục và bảy tề thấy mũi bình tiết trong trong bạch chạy chiêng hai tới trong bạch chạy tham mơ ngày môn đại chiêng hai anh cầm riêng tham vay nông vay phai vay vay ai công nông vay phai văn cái rồi phai nhóm mặt miền cầm riêng phai mà nát đi à mũi nó mực năng về không mình top nhóm cháu lang cái lọc nhóm cháu nhóm đạo về à phai văn cái phai văn cái con tay khăn ông cầm riêng vay nông vay cái ba phai văn cái ai công đấy ba nhóm tháp phai văn cái con tay khăn ông bịa nó cứ nhóm dễ chỉ lõm một mắt tháp phai mà nát con là nhóm ta ô nhóm chỉ lõm mấy bong con phai văn cái xong bây được nhóm tự xe chỉ nón chơi nhóm ta ra giúp mình như sập khơi à phai văn đạo hút cái mốc à sát đây chan nhóm bắt tổng đạo từ lơ lục phai mà nát thế bà lục phai mà nát công từ tua vô hướng năng đâu ba nhóm dễ phai văn cái bộ lục lục phai mà nát ba bạn phải gì mà nhóm vô lại phai mà nát phai
phải văn sky xây bà chẳng bơ cho ai công nó rồi vay nó vay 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 văn sky hay nhóm tôi chạm một chiếc phải văn sky nó đổ tôi phải văn sky à lời chơi lúc con khen trong lúc đầu tiên tính lúc chưa đồng nang bạn bạn thấy mất đi lúc con khen này chỉ trang vàng ICD TV online nhé quất chưa đồng nang ở nhà các em tôi đang tên đồng cao và đăng thay đặng đi ở trong trang đăng thông tin chậm nào bạn có quất hà quất miền ca chỉ trăm thì mới có giá mạnh bán quất mạnh chậm hơn ដំណាងឡើងចុះតឡាការដោយមិនគិតសេវាដោយមិនគិតលុយពីអ្នកខ្សែពូចាំប្រទេសបាទសូមលោកខនខេមមានទស្សនៈតិចបាទចរុញនេះគឺចង់និយាយថាចេះនេះលើកជាអន្តរពលជាការទុកទុកចិត្តឲ្យបានថ្នាក់ដល់ធ្វើជាតំណាងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទយកពីបណ្ដឹងបណ្ដឹងលោកភ័យបណ្ដឹងបាទអញ្ចឹងចរុញនេះបងប្អូនខ្ញុំរៀងលីសយបន្តិចបាទប៉ុន្តែរឿងលីសយរបស់ខ្ញុំនេះរត់ទៅស្វាប់ជួយទេខ្ញុំមានបញ្ហាបាទ ສົບເດຍຍືງມີຊ្បាប់ຊີຕຶງສະການຈັ່ງໃດຈັ່ງດໍາດໍາສັນດາຍສັນດາຍລູກບໍ່ຈອຍມີການຊ្លោះນີ້ເດປន្តែບຸກຄົນຕໍາມະເນຍເດອາດຖືឲ្យມາປະເທດເຖົ້າຕຽບໃນສັງຄົມນະກົກກາຍປັນຕະປັນຕະກົກກາຍກຸບແບບຢ່າງຊີປະມາດການຕຽນກຸບແບບຢ່າງຕູ້ແຕງວ່າແຕ່ບໍ່ທັນລູກອ້າຍມີວິຊີຊີວະໃນຄົມເຊີທໍປົດນະຍັງແປບໍ່ຫນຶ່ງນະສາປໍລະມີນຫນຶ່ງນະໄດ້ຕື້ດັກການຈະລຸຍເກລູກ
bà chết khi ông chưa chết nè tụm nuốt bông ôn dương tu theo thế bà hãy à chim ra sao bỏ miếng trâu đập nam chiến bên chân bà khi ông bàn tay chết từ chơi bỏ mát từ lưu bông ôn á thế nhưng mà chết bà buộc khi ông mình miếng tôi cái tao bà ở công tham mình là bấy công lấy thai chơi ở lấy chồng như thế công thấy lúc ấy về nam mới đi khi ông chồng như thế khi ông chỉ trang qua khi ông mà chơi là bấy luôn nhóm thế con trai khi ông này thầy xây là bấy chừng lúc ấy không đó đó ủa đừng quay lại cùng miền đừng tam khát cùng miền nhận na có score đây bà nhận na có score tôi là hớn lại lắc không phải là bấy mình chắc bà à tay tạ cho con trai bao nhiêu ai thường ấy con nợ gốc nhiêu này đời sai khi ông mà che chi mà mát hắc nhau vào miệng của tôi bà thôi mà đã từ nay ai che che mà mát kết thì mà đằng này mình chưa ai complete chứ còn thấy anh thốm á anh che ai ấy anh thưa lịch khất xong tôi ra thêm năm bàn tích anh được luôn mà đó là pê kê che vinh ai bài chia sơn đông pơ từ hang học gặp hiệp ní học gặp hiệp nút đầm bê đổ ở nhà bán đầm bê ở miệng thiên được cá lứa một cô này này thấy vậy à thóc luôn ấy mình cất vào này bà chân nhóm mình bay nó từ sơn đông pơ nhỏ chết này từ nhóm từ xe pia và đang lúc ấy châu sơn la đồng bông này khai play với anh đồng đâu chẳng đang mới thật ta play bắp kê thưa rằng mình kê miệng thì đây họ chẳng đang rằng chẳng không nên nhóm nhóm sư chất bà kèng trong thật kèng bay đâu á đòi prao pia chê bỏ má tu tiên một tí bà việc bác bó được nhóm bác bó tiên bông ôn này là tây rút như thế nào bà chẳng hãy nhóm sốc chất cho múc mà chuông tà la ca mà rút cho mua tà la ca bà nhóm mình cần phí sở ba bông ôn này bà bọn ta nhóm áo khôn bà chui đã xa mạ chân áo khôn tha bông ôn con trò trần bà rất là đầy mình cần phí rồi nè đây mình chân bà cứ rộp rồi nè bà hơi chia đam bẩn đăng thằng ho ba chỉ đam bẩn đăng nó chung mua bẩn đăng bên đây mũi cứ đam bẩn đăng mũi ba mình mấy khi ông chia đầm nai nó khi ông mọc bẩn đăng thằng nhóm thế ba cứ lì khất không đi đầm nai này bẩn đăng bên đây ba cho ca thằng này cho nó lang tà la ca đi ba đam bẩn đăng cứ rộp rồi nè chờ đợi nhắc nữa chẳng khi ông mình biết là mình biết là quay trở lại ngay thế ba cứ xong xong po từ đó cái nào đồng nom ba chiều xe ba xong po đó Adam và thiên sơn làm bông và sông miền mít ta mít ta và rộp khí tuyệt thoa ơi và bông ôn ở sao bò miền và chỉ tràn chỉ rơi nhẹ nó không và sông chui và nâng và mình miền ở vây chừng nâng thì hơi complex nhom dây tha và bộ cái nhóm mặt tàu của tôi sky đi và miền ở sky qua sát đi đấy là miền của tôi và chắc vừa nãy ai miền của tôi hết khi mặt tàu thì nó nhom tròn dây dương tích mặt trong ban là bay đôi lúc anh thế, nè, của lúc anh mới của tôi, được chưa nhưng mà của tôi thì, ai chốt cho ngay tới công chế bỏ mát từ lứa bom ôn này ra bom miến to được tiệt, ai chốt ban chốt tới, có mình to, và mình khang từ lúc anh thế, ai bực nhau khi ông đẹp soi bằng phốt, buộc nhau vào chế bỏ mát, tôi chưa hai chứ, nhóm chế thì sao con bom hai thế nhóm muốn, nâng tôi lên cầm hai, nâng cho lên khăn, nhóm sông, không dễ nhóm dễ thân, nhóm dễ từ trong dễ bản tính mà nữa, chưa được trâu trang như thế.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Đang tham mưu nè bố miền đất la ca thế đã miền sứt nông ca nó vót chấp bắp dưới có mà lại dưới cũng hăng vào dưới tự ăn nó vót về ca thì bà chẳng có nông nghiệp nhóm thay ní nhóm cho mà chia chôn một ô tu tiêu một thế tha nhóm một đặc biệt và đăng chỗ ai chụp ca ôm sờ la nó bốn khách bởi vế cứ đăng lục hay và nặng đại chiến nè nè là bay tam tổng công với số bục mình mến chiến nè xa bộ là miền thì bà nhà sa po làm biến kiểm biến vị trí chủ viện là cầm sờ thóc kiểm sai tam là nhẹ website bà mình men phèn lái cái tốc buôn trung hơi coi chê cái quá thật luôn ai đang trầm trơ luôn ai biến vị trí chủ viện thì bà nhầm cho mà chạy cho này tròn đằng tích bà hai mình men là quay trở lại đi xong hỏi lúc thành thôn bà học quân trần nông ca đầm nang ai bong phôi nhà sa po làm biến dương tu chăng tê nông ca chung vinh làng cho tà la cá nên đã tiệp đắng đôi cho làng cho tà la cá nâng một bên như thế thì xanh xế đại tà la cá thời ca hỏi khi ông mình miền ở vây tràn tê có bàn tay khi ông có đôi chữ bông phá ô này xa bỏ ra miền tu tiên bật tê xôm xa giang thật tui đo thân nặng được nuông cùng pu chia bật xe cư xâm đạch thật bật đây con mà này được dụ rộn bây này Campuchia xôm người ta chui đòi cho thầy thua đòi bóng phá ô này xa bỏ ra miền trong bàn này đòi cái đây ở nó cửa hơi có xông xa nông tơ đòi nạ đập nuông xe xe để xông cùng hỏi miền ca cách ơn ra cùng chui mà nước khôi bàn phải mặt mà xông cùng miền ca ơn ra cùng chui mà khôi bởi xa mách bạc trong thầm tập mà đâu kia bà đăng cứ khâu hào bà ông kia mà miền ơn hết bà quát mân bóng pin lơ kê có kia mà bà đăng đài đôi chứ bóng pin chiếc đáy là sản phẩm lúc nhóm thay và nạ bóng pin mà lưu nhóm lâu ở trong mặt đáy tự miên tầm nội cho môi thay và nạ thề có bàn tay quát bóng pin quát mơ nghi quát cầm riêng cầm hành nâng và chia bà cầm riêng cầm hành khi nhóm nâng cư sở điếm nâng cầm riêng cầm hành chiêng hạt như này cư ca cầm riêng cầm hành đòi miên và chia hỏi nâng ca chê phẩm mát ca nhung nhung ở miên ca rửa ai bọc thay và nạ nâng cư thơ ôi và chia chôn tu theo một tê miên ca sọp phương mà lưu bóng phô nè xa bó ra miên sau ngày nâng kia tên nam mà nâng kia hai tập sát mà mình mòn phép mà mình mòn chẳng tên được sạp hay và nạn đạn nghĩa ai hơi và quạt sắp ách lưu lì khách lưu không đơn hai thế nó à casino nó kê lên chuối ô bà thông đó nẹ cà sát mà chùm nuốn bánh tay kê mình ban tha nẹ cà sát nâng từ tia thế quan này kê lên chuối nóng quát vô mà thua ca bộ sài xảy vay bà ha bông phá ôn nẹ cà sát thu kèm bà tên lò hốt chuộc nghĩa cái xe khi học mình mòn mình trai vào nóc thay vào nặng nơi vật to chê vào màn mình chốc mình chờ nâng miên ca cầm riêng cầm hai chia vào to hay đôi chia mình chia vây đôi chia miên ca này dây trơn chiên hai cô quật bàn miên vào xa oh con hên có miên bóng ôn xa vào miên dưỡng có miên vào xa cơ nó hay ấy khi ông xong lực làng tích chung vinh bẹp quần lời chứ bằng bà đi dạng này trong khơi nhờ phai và nạ phát đăng kê chả hơn miền phát đăng lục bầu chẳng này hay xài xe lạp phát đăng lục prom sàn phát đăng lục phát la vật thề phát đăng chiêng hài phai nâu mà chấm nôn tiết thôi cái lúc nhóm kê phát đăng phong phai và nạ phát đăng phong phục nhóm mình toàn đăng này con tay khi ông chong phải chạy tha khi ông xông xa đó đâm nàng ai chạy ca có đôi chạy đom thiên xa là đồng bông khai cả đa ai chạy đom đầm nàng ai dạc ca bà thiên xa là đồng bông khai cực bông chàm đầm nàng ai dạc ca nâng ai dạc đông bà thiên xa là đồng bông khai cực bông chàm xôm bà đo dốt tới thua đo nẹ xa phô đồng miền bà quát chê kê quát sai mình bất cứ chọt bà căn quát tam này tê bà thi tam sẽ bạp tới cho mình tà căn chương ấy tê có bàn tay xôm xa nông bô mùi bà quát sai phô đồng miền mình chết mình bất quát sai là lưu Facebook quát bỏ hoa rương kê mình bất chọt quát bọt bò rì hà kê từ tại xong cầm oi miên ca miên cầm niếp bọt bò rì hà kê bài thì chọt bọt nhu nhung bá chọt bọt nhu nhung oi bật rất bọt ở cận chị An ca nhu nhung trong mơ thì hôi vì mình miên thiếp xóm mê chết đây đôi chiêng hạt nâng à quát bàn lại bà quát bàn lại chê phai và nạ nâng trong khơi chê mên có bàn tay quát trong khăn ông chê bà quát nữa cứ chê bà cô là mùi tôi là mùi
Chúng mơ tăng bị đám đó chọc mơ hơi mơ tiết cứ phụ miên thiết xóm nà. Đại thà chiêng hai nhân tử nhu nhung tê. Tôi cầm riêng cầm hai phay và nạ tê. Anh đi, cả lại chê bà quản. Chẳng chung phần khâm. Thà ai đám đồn năng ai dạ cao ôm là nó bông khách của phong trăm. Nâng bà đòi chứ thua đó quản. Bà quạt chê phay và nạ. Chê bọt lỗ, bọt chê bà mát. Nâng bà ta bay rồi nhìn bơ. Đôi chê mần miên thiết xóm ấy thà quạt nâng nhu nhung. Ở kia con và chia chôn kia con nè sai ai thơ bắt đặc cam bắt tiền bắt ai kê bắt co thiếp bắt vừa không thành công hỏi bắt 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 chị an ấy có miền này cứ ca chê mũi tôi mũi ca chư chắp này sa tha phai và nặng họ tha vô bị đau quật họ tha quật vô lôi quật chư chắp quật chê gì đừng bắt quật đấy chăng việc mình miền thiếp xong ấy tha chỗ ở bắt mình dùng thì hãy mũi tiết đẹp quan đường quật tha tiền ai câu cầm riêng vay nâng cứ quật nơi tại bắt tàu ăn tha quật vay phai văn sky thì มันแม่นไผ่วันฉกายมันแม่นไผ่วรรณะเด้อาตรงจํานวนนี้ខ្ញុំក៏សូមสนมពរយ៉ាងទទូចដល់សមាជិកឋានអ្នកច្បាប់ក៏ដូចជាតំណាងអាយកាដែលលោកកាន់រឿងសូមធ្វើការពិចារណាថាតើជាងហាចនឹងគាត់គម្រាមប្រើអេកូមវាយក្បាលផៃវណ្ណៈឬមួយក៏គម្រាមប្រើអេកូមវាយផៃវណ្ណៈឆ្កែត្រង់ចំណុចនេះបើគាត់គម្រាមវាយផៃវណ្ណៈគឺមានបណ្ដាមើលហើយពូផៃវណ្ណៈដឹងតែបើគាត់គម្រាមវាយផៃវណ្ណៈឆ្កែតើតើផៃវណ្ណៈឆ្កែនឹងអ្នកប
ខ្ញុំក៏សូមសង្ឃឹមថាតំណាងអាយកាអមសាលាដំបងខេត្តកណ្ដាលក៏ដូចជាតំណាងអាយកាអមសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញនឹងធ្វើការពិចារណាចំពោះការចោទប្រកាន់លោកអូចាន់នីហៅស្អីស្លាប់ក៏ដូចជាលោកព្រំសានជុំវិញកាន់នៃដែលគាត់បង្ហោះខ្ញុំបានមើលហើយក្នុងសមណីហ្នឹងគឺគាត់មានន័យថាបង្ហោះមិនពិតផ្សាយមិនពិត រឿងការផៃវណ្ណៈទៅយកលុយមន់ជុលអីហ្នឹងបើមិនពិតហ្នឹងវាចូលក្នុងបរិហារគេទេអញ្ចឹងខ្ញុំមិនមានអីទេខ្ញុំមិនមានសិទ្ធមានតួនាទីអីធំៗអីទៅជាសន្និទេមានតែលើករៀបដៃដបសូមសនំពរដល់តំណាងអាយកាធ្វើការពិចារណាចោតប្រកាន់ចោះតាមនីតិវិធីច្បាប់បាទបាត់ល្មើសគាត់បើបាត់លហូតចោតបាត់លហូតទៅសូមកុំឲ្យមានការរធៀបសំមេណាមាន ลิปไอ้ផ្សេងៗអីអាចថាទៅចោតប្រកាន់បាត់ញុះញង់បាត់អីភាសាយើងផ្សាយព័ត៌មានមិនពិតវាបាត់បរិហាគេហើយបើយើងជាប្រមាទហ្នឹងបាត់ជាប្រមាទអញ្ចឹងវាបើពុំមានធៀបសំគ្រប់គ្រាន់ទេក្នុងការចោតបាត់ញុះញង់ទេសូមសូមសូមសូមសូមសូមពរយ៉ាងទទូចនេះជាការសំណពរទេពុំមែនជាការបជាទេសំណពរឲ្យចោតបាត់បរិហាគេ ទៅចោះដោយសារពលគាត់បានប្រហោះរឿងភ័យវណ្ណៈនឹងមិនពិតមែនតែដូចជាមិនមានទៅញុញញងអីទេបាទបើញុញញងលោកតាតាគៀកងញុញញងបាទបកកៀកពពកក្នុងសង្គមនេះបានជាបាត់ញុញញងតែបើការផ្សាយចោតភ័យវណ្ណៈខុសការពិតដោយបងព្រំសានដោយលោកពោចាន់នីអីគឺនៅក្នុងបាត់បរិហាគេទេហើយ มันมีเอาไว้เต้กูโดยเจ้ากาลายนี่ฉลาดได้ขย่มก็สมสนองโปรยังตุ้ยดอกหน้าดำนวลสมต่อยุติพอดอกบอลโอนในซาปอดมีนตุ้ยแจ่มเต้ก็โดยเจ้ารุกขย่มได้จะจนรองครูฟองได้บ่าขย่มมีนแต่ปะปนังเต้หอยเชี่ยวเวียงขย่มสนองโปรตัดได้สมก็มอยมีนวัดปะทออันตรากรมกันเชิงมนุกเข้าขย่มสนองโปรตัดได้บ่าสมออกคนหนึ่งสมรบเรียบบ่าเออขย่มสมไปจะแทนที่บ้องเออแปะปอนจะมวยนั่งลูกผู้พายมันนะ ถ้าขยมโตจมรดยลอยโดยเมียนวิดีโอมันจบคลำซาชมุกคนได้เมียนรูปเพียบขยมหนึ่งโครงการเงี้ยถ้าขยมโตจมรดยลอยเก้นอกหลายห้างกาแฟเบรซิลขยมส้มไปจัดท่ากรมท่าไล่จมรดส้มไปแต่ดักการยลอยก็ขยมเห็นแต่ตัวเขาตรงมุกบับได้ปัจจัยกลมเลงฉบับเปรย์เลงฉบับสลบบ่ารูปเปียกปอนจมวยหนึ่งเต่าทอดหลายมอนี่คือขยมทอดลายตัวลับสายตัวลอยเมียนแต่ดักการเมียนแต่ส้มลอยเมียนแต่จมรดโดยเปียกโลกภายมันนะ ตะเซนอลเลอร์บรรดาจะกลมเตะให้สมบองโอนมหาชนเมตตาเจียบท้าเอาไว้ได้โลกภัยมันนะบังคอท้าขยมเกี่ยมมุกสัญญาเจ้าลุ้ยเจ้าพลันจวบกุกนู่นตะเกาใบชนะเมียนกับเพลิงอากาคือสุดตาเหมือนเมียนเจียเปียปัดให้เหมือนเมียนเจียเรื่องปัดอย่างอ๋อจังขยมบาดจังหาเจียหุ้ยสมสนมโปดอลมหาชนเมตตาช่วยยลเมตตาเจียบเมตตาเกิด ពិចារណាតាមការគូរបាទព្រោះលោកផៃវណ្ណៈនេះជាទូទៅឲ្យតែពេលមានបញ្ហាជាមួយនរណាគឺគាត់តែនឹងចោតប្រកាន់គេដូចជាថ្ងៃមុននោះប្រហោះថាបងប្រុសម្នាក់ដែលនៅក្នុងអង្គភាពជាមួយខ្ញុំដែរថាគាត់នឹងជាមុខសញ្ញាចោឆក់តាមដងផ្លូវថ្ងៃមុននោះទៅថាគេនោះម៉ែឪដេញចេញពីផ្ទះ
chẳng ai đam mê hưởng cứ quát cho bạc can cái chẳng hụt à lão này mình cho bạc can hạt nhom nắng chiều mốc xỉn nhà cho lúa cho plon mốc nhà cường nhiên cho cục bay chín năm nó thật cao miền cập lương a ca chẳng riêng anh ấy khi mà đặt bây giờ mình đang tao ai ca om từ là đồng bông khai được bông chàm hơi hay nâng mình to mình đặt nó khai private điện bà thầy bà khi nhóm bà có số nôm po đo lụp u non ca khai được bông chàm cả đôi chia từ là ca ai ca om từ là đồng bông khai được bông chàm người ta chui rốt cho được thô ở khi nhóm bà trong cung sa đại lục phai mà nã chôn mà đo sum giáp theo bọc nhóm mục tiêu là bọc nhóm đây đây tiêu là bọc nhóm hơi dễ chỉ mui con nhóm tha bà sinh dục nhóm nấu quạt đồng bánh sầm lạp đây quạt vô video bà ho giờ rút phép hơi một con nhóm sai tham đa một con nhóm ao đập miên nhiều tàu cứ quạt tai ta rẽ tẹt hơi quạt thì nhóm hơi hay thật thọt một con nhóm bây giờ quạt thì nhóm con tép bây đây quạt xua thả hai nấu hết một con nhóm tha quạt thật to lớn mặt hơi bây giờ lúc phải nạt tha bảo viên nấu bánh sầm lạp bánh cá về cho trong một con nhóm thấy có đặt thọt đặt lại một con nhóm thơm mực ngu đi hơi mui bánh tiết quát miên rương để chỉ mũi nhom nhom chê quát quát bo là hai cây nhom mình miên chỉ cà bớt nhom chê từ lơ rúc quát hát ấy bàn quát vô mu bộ pon nhom vô vô rúc côn nhom tàu bò đòi từ xe tha mà tàu chạy chôn peel khơi cho bộ pon chôn peel chăng bộ pon nhom nắng à chỉ bộ pon bò chôn peel ấy chỉ bộ pon bò trao ấy côn nhom chỉ côn bò trao ấy ba pon là nát quát đó côn nhom à hay rương đại lô phai mà nát từ xe tha nhom chỉ mốc từ nhà cho plon cho lui mốc từ nhà hương nhiên nó khai từ cao của lý chấp miền kia bu phai mà nãy nữa, bà họ tiếp nhom đắp tiếp đắp nữa, ba, thà cái nhom nhom man skin so chỉ video tốc chỉ hoàn tang hơi, từ xe thà cái nhom nâng chỉ mục từ nhà cho lui cho plon, từ lá, từ ly khai từ cao, chặt đắp cốc, bay chín năm, hai tơ mà nấu của bông chàm, từ ly tam hồ mục, cái nhom nấu tăng vi chủng non lục bu, snong ca khai từ cao, ba, tăng vi chủng non lục bu snong ca muốn nữa. Nhưng mà đa chạy miền bánh hát nhóm nó thua thật cường lấy tình lịch là kì xin đi hát ấy bằng lúc phai mà nạ chọc nhóm thật nhóm miền gặp lương AK đôi mình chỉ ca bất chân rương đi nhóm bạn đặc biệt bằng đăng rồi cho lối hơi xô mà hạ chốn có miền ca vô chỉ lắm thật nhóm chỉ mục thì nhà cho lúa cho lón với mình chỉ ca bất xong mấy đi cứ miền tê và đá đau đây miền bè chỉ xa xây ba hay bè chỉ xa xây tê và đá đây nhóm nấu ta đặc biệt bằng đăng chân ba chân hoa con bong con xôm chôn bô hồi bốc mai bong con